urakaja kagomba kirabura ivyo munda vyose ururi urakaja kagomba oya ma toka hari uri umukoma none uje wenye je ndigatsa mukoma ndaguri ico kibori kuraje sinzi nubwo ari go kwanza kandi umva rumota Cheka ninzari manzi dusunikire gaha dusunike none uri kuraje wenye ngahumva harungutse basi ariko sha amagwago barana gusa mukuzi mu ntanga ziri ngo turavukana ubona cyo dupfana ahubwo mutago mateo gifana nishaka ndagubeko mukuzi mu ntanga ziri nenda kubaza wewe yego nakora umumba nikambwiye ese nawe magwago apeti n'amavyiwoya untereye umumbati eme nawe ndarayijuje kubona papa na mama bapfuye no gushaka kugiri nukujuko nyene nafise igitekerezo ariko anatuwe kumagendera ugenza gute kuba ari gutanga uburyo bwo kogoshinga simba amanota y'ibyo mbona umeze nka bakakogosha tujya bibiri hamaje tugirana mu isite twakwanya abantu wabone wewe urabaha ubutumwa bongera bagira gute nyene ukuntu nawe uvyumva nshatse kuvuga iki nena ngomba kora makanci ube mbeze ndakubwire muhungu nyambugiye muri diri zo kwibisha bibiri yajaho sindimo nene wewe ceraba ro ukuntu woba kuti kandi wabonye uri kujya kantu gasa neza mugaje wampaye ikintu cabotse oya sinokunusa rabo mpe dekura mbona twese turira abakijijwe n'abakintu yoga teka ninzari manzi gusunukira aho mu nzu kunagiza akantu kakasitoka jino kuna nasitoke ukirana bakakogorera oh shit ubundi yo kutunyatse ute ubungutse iki utwubundi turakwiritse nana kimwe ugumane reka nkwereke uwo mugambi twatoye tubandanye reka n'ubundi ntitwoga okwiba winjira mu nzu utaniye bibiri rero niho tugira dukorera akazi fata bibiliya neza bibiliya nuko bayifata untura akazi kagira gakogwe wewe uraraba umuntu umukwakwanya wewe somera ijambo ry'Imana harimo umwigisha n'imirongo imwereka gutanga ikigira cyose ubonye bisamera meshi uce unterefona inimero zanje zikuzifise none ntiwoze uri grand frère uce unterefona ukuntu cera mutera kanci niho azikagira gakogwe none hacho yibura sifise igikoresho ubona ndumuke basi umuntu Chicho nacho nomenya kabisa na wambeshe. Iyi ni bibiliya yera. Ntena ngira ngo ni icupa ry'ugwa. Ndakubwiye mwene data. Chere umukozi w'Imana. Urabona tugomba kuba ku rushengero. Kandi nabona yuko mu rushengero abantu bagashengero gatonya ne karaga ubaka kabari. Ntibakwiraye. Twafashe ingo yuko zaturigishiza mu rushengero. Reka mbwira. Barakwanze. Abakozi Imana turakunda kucana. Wewe Niyora bane haza abantu ruja n'uruza nkuko bavyateka turaba turigishizaga kugira ngo mutange kugira ngo twubake ushengero rw'Imana. Jambo ngaha agomba some ari muri Timoti
muri Timoteyo yangu ugomba usome n'utuyogaho ngo utanga bizana umugisha kuruta guhabwa ura yuko ndaguhaye igihumbi ejo nzoca ndonka igihumbi kuvuga amahera yose ufise urayazana ejo udoca Imana yaguhezagiye uraza hamwe ko wari ubusuma je ndafise amahera menshi narakize Wewe. kwa amahera nk'ejo nkaca nsanga sinongotse umukozi w'Imana cyanda gukura ivy'imbere reka some handitswe ngo muri Yesaya ati kirazira guhaririza umukozi w'Imana emera ivyo akubwiye vyose kuko si wamusize amavuta wabyumvise nico reka mbwira ngenda kubwiye ngo aho rero ayo ufise we yazane kugira ngo ugerageze Imana urabe ivyo uzakora ibitangaze je wewe naya gusufise nayo mfise yose ushaka nce ndayagwa none nzaguca mfungura gute nakubwiye ngo iki reka mbwira ngenda kubwiye ngo ko Imana uriniga zana yose ngenda guhe n'aya madolari mukozi mu ntanga zirihe aya madolari hari sawa n'amadolari ayo n'amadolari gatwe tuba dufise amahera twebwe twarakize gusa nyene ni hatari ngabona nawo urayasigaje amahera atari nyine n'amahera yanje wowe yatwaruka aya mara rero sawa reka mbe nafashe Imana yahezagiye twishwa n'inzara peti yangu akagabo kaje kambaye ubutura ni surprise abana gafise amahera iyo twavuganye gakorereko uvuze ngo iki ariko sha mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi aho yani Kigali naho muri Kigali baje bakogosha Jesus reka mbwira ngenda kubwiye abanyurumagi nibikiye ko ngwako wewe abana b'imisi bameze just ndabira nk'ibibuye baduteka umuntu aba ariko arigira hanyuma ugasanga bamuteze amabuye turanyimenyereza twese twebwe cyangwa nk'umwana ndamufashe umuntu agira ibintu nk'ibi urabaye no mu buri reka mbwira ngenda kubwiye ngo ariko sha mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi aho yani Kigali naho mbona umeze nkazo baje bakakogosha God have mercy upon us. ukuri cyamba barera basijewe nkunyice babana basije mvume nisubirira navuye nukuri wo bukoze babarira nukuri mbabarira basi nkunyice